Kata memiliki jumlah jari kaki yang berbeda antara jari kaki depan dan belakang. Kaki depan mempunyai 4 jari, sedangkan kaki belakang memiliki 5 jari. Bentuk kakinya pun juga bervariasi, tergantung habitatnya. Kata yang hidup di lingkungan basah serta berair cenderung mempunyai kaki berselaput, sedangkan kata yang tinggal di daerah pohon mempunyai cakram pada kakinya. Cakram itu memudahkannya untuk memanjat pohon. Tetapi, beberapa spesies kata juga mempunyai struktur seperti cakar di kaki belakangnya untuk menggali tanah.